Oke semuanya, di kesempatan kali ini saya ingin membagikan tentang cara melepas tabung pengering mesin cuci sub. Dan ini adalah mesin cuci sub yang akan kita lepas tabungnya. Ini mesin cucinya sebenarnya nggak ada masalah, nggak ada rusak, tidak ada apa-apa. Ya saya ingin menyampaikan aja bagaimana sih cara mudah membuka tabung pengeringnya. Dan kita akan membersihkan juga tabungnya, dan ini terdapat banyak baut ya, di samping kiri, di samping kanan, di bagian atas, dan segala-galanya. Ini harus kita lepas semuanya, terutama yang berada di penutup pengeringnya. Itu ada bautnya. Nah, di sini terdapat baut, yaitu wajib kita lepas dan harus kita lepas. Oke. Di sini juga ada. Jadi ada dua di bagian bawah dan bagian atas, samping kiri, samping kanan, semuanya harus kita lepas. Kemudian langkah selanjutnya kita akan mencongkelnya. Seperti ini langkah penyongkelannya. Apabila kalian dapat melihat di sini, ini cukup gampang susah cara pencongkelannya seperti ini ya. Jadi bagi Anda yang baru pertama kali ingin membuka tabung pengeringnya, Anda wajib hati-hati. Kok ini harus dibuka, kenapa sih? Kan nggak harus buka ini wajib dibuka ya mas bro semuanya. Karena di dalamnya masih ada satu baut lagi yang tertancap pada bodinya, yang menyulitkan tabungnya untuk keluar. Nah di sini ada baut satu yang menghalangi untuk kita mengangkat semua bagian yang berada di atas. Paham lah ya sampai sini? Setelah semua baut terlepas, maka kita akan menarik bagian atasnya ya. Kita tarik dulu keseluruhannya, dan sehingga memudahkan tabung pengering ini dapat keluar ya. Nah, di sini kita tarik ke atas semuanya. Nanti akan terlihat tabungnya ya apabila Anda mengamati dari sini. Ini mungkin agak gampang susah cara pelepasannya. Jadi Anda harap bersabar dan berhati-hati. Apabila ada seperti ini yang masih terikat, jangan dipaksakan ya, nanti akan rusak. Dan seperti ini cara mudahnya pelepasan tabung pengering mesin cuci sub 2 tabung. Ini agak lumayan kotor, jadi harus kita bersihkan dahulu ya. Kita bersihkan, kita sikat segala-galanya agar bersih seperti baru ya. Dan di sini penampakannya agak kotor sekali ya. Apabila kalian mengamati dari video ini wajib kita bersihkan meskipun nggak terlalu bersih dan oke. Karena ini saya berada di gunung ya. Dan seperti ini adalah area pegunungan. Jadi di puncak gunung ini, pegunungan ya, bukan Gunung Merapi ya, tapi Gunung Kidul. Mungkin orang Jogja mungkin tahu ya Gunung Kidul seperti ini. Saya berada di lokasi arah Gua Jepang ya. Mungkin yang wilayah Bundung Bantul tahu, atau daerah Yogyakarta mengetahui lokasi ini. Jadi pokoknya intinya saya tuh ada di atas gunung memperbaiki mesin cuci, seperti itulah ya. Jadi saat di sini kan saya lupa bawa amplas ya untuk mengamplas asnya, besinya itu amplas yang halus. Jadi terpaksa saya menggunakan daun jati ya. Kan daun jati kan agak kasar-kasar gimana gitu. Jadi tak pakai itulah. Jadi kan ya nggak apa-apa lah ya, agar bisa lah ya. Pokoknya intinya asnya itu dibersihkan sampai bersih ya. Jangan sampai ada kerak-kerak yang membandel. Karena apa? Karena itu akan menyebabkan seal pada pengering mesin cuci cepat rusak ya. Jadi apabila Anda melepasnya, Anda wajib membersihkan asnya. Bagaimana caranya? Bagaimanapun caranya harus dibersihkan ya. Dan seperti ini saya menggunakan daun jati yang
udah agak tua atau ya udah jatuh, udah gugur lah ya, dan yang masih agak hijau. Dan nanti akan kita kasih oli atau bisa kita kasih WD seperti ini, kita semprotkan dulu agar licin ya. Nanti apabila nggak ada pelicinnya, nanti as sama seal itu akan terkupas, jadi sealnya bisa kemakan as ya, jadi rusak dan bocor. Dan inilah pembersihan yang kita lakukan. Kita bersihkan dulu karena udah agak kotor ya. Ya maklum lah ya, di sini di tengah gunung nggak ada warung, nggak ada toko, ya gitulah pokoknya. Jadi kita bersihkan seadanya, dan untuk membersihkannya kita tutup lubang sealnya dulu apabila ingin mengisi airnya untuk membersihkan. Dan oke, kali ini kita akan memasang tabung pengering mesin cucinya. Ini harap perhatikan baik-baik ya, jangan perekan jambunya ya. Karena di tengah gunung jadi banyak pohon jambu dan pohon-pohon yang lainnya, jadi terpaksa kita gasak semuanya ya. Oke, dan ini langkahnya cukup lumayan simple tapi susah ya. Jadi kita harus mengepaskan bagian asnya ya. Kita paskan bagian as puli pengering mesin cuci, dan akan kita paskan dulu, kita pasang dulu agar sesuai. Apabila penempatannya nggak sesuai, maka nanti akan miring, dan apabila miring dia akan gaduk kanan dan kiri seperti itu. Jadi Anda wajib hati-hati dalam pemasangan baut tabung pengering mesin cuci seperti ini ya. Setelah semuanya terpasang, maka kita akan menutupnya kembali seperti ini. Kita paskan dan kita tutup, kemudian kita baut semuanya. Jangan sampai kelewatan yang bagian bawah timer itu ya, itu penting sekali itu. Oke, dan kali ini kita akan ya memasangnya, dan penutupnya kita lem ya. Penutup yang putih-putih itu kita lem pakai lem pipa, tapi kita pasang dulu keseluruhannya. Setelah baut telah oke semuanya, jangan lupa kita pasang rem pada pintu pengeringnya ya. Kita pasang dulu pada yang tersambung kepada pintunya, dan terhubung langsung kepada dinamo pengering mesin cuci. Dan jangan lupa kita pasang pembuangan airnya. Ini sangat penting, jangan sampai lupa ya. Oke, kali ini kita akan memasang penutup yang bagian belakang. Jangan sampai lupa, jangan sampai kebalik ya untuk pemasangan yang ini. Dan mungkin segitu dulu video dari saya, semoga bermanfaat untuk Anda. Silahkan klik subscribe apabila tertarik dengan video ini. Kenapa? Karena subscribe itu tidak dipungut biaya sepeser pun. Oke, sampai jumpa, selamat siang, dan see you next time.